Tere hommikust! Tervist! Karl, mul on hea meel sind näha, sellepärast, et see teema, mis meil täna tuleb siin seljaga seoses kõneks, on täitsa mulle täitsa ootamatu ja ma arvan väga paljudele ka. Ehk et see istumine, mida me igapäevaselt tohutus koguses teeme, mida on isegi nimetatud vaata teiseks suitsetamiseks kaasa. Isegi hullemas kui suitsetamine tegelikult viimase vaev. Et selle istumise vastu aitab kas või paar minutit kükitamispäevas. On mul õigus? Jah, täiesti õigus. Täiesti õigus ja seda just sellepärast, et kükitamine tegelikult viib siis alajäseme läbi täieliku liikuvusulatuse. Et igapäevaselt, ma ei tea, võib kolleegide käest pärast küsida, et millal te viimati kükitasite, eks? Et tegelikult me täna päeval teeme seda ääretult vähe. Ja sellest pole nagu põhjust. Pole nagu põhjust, ütleme, et see on sisse kodeeritud, et ei ole nagu põhjust. Sellepärast, et me oleme jah harjunud paelu siduma ehk niimoodi. Ja aga mitte tegelikult, kõikitama. Jah, seda sellepärast, et meil on raske kükitada ja siis ei saa püsti. Ja kuidas sa siis udjad ennast seal keset täna? Täpselt, aga see ongi sellest, et me oleme muutunud veidikene laisaks nende toolide ja kogu selle istumisega. Eks, et see mugavus, aga alati mugavus just ei võrdu heaoluga. Eks, eriti kui me räägime siin biomehaanikast. Kükki puudumise. Üks aspekt, aga tegelikult tänapäeval on veel väga palju seedelunkonna probleemid. Eks, et kui me vaatame siin statistikat, no meil on kõik läänepõhine statistika, eks, et üle 50 aastastel väga paljudel on mingisugused hemoroidide sümptomid juba. Divertikuloos on hästi palju esineb just läänes. See puudutab siis seedelunde. Jah, täpselt. Siin käärsvoole lõpus tekivad sellised paised. Eks, et lisaks kõhukinnisus. Ääretult sage sümptom, eks, et inimesed tihti kurdavad selle üle. Ja osaliselt, kui me nüüd kükitaks, eks, siis tegelikult minu reis läheb ju siit otse, no põhimõtteliselt teeb kõhule massaasi, niimoodi lihtsustatult öelda. Läheb peavad vastu rindu, kui ma tegelikult sügavalt kükitan. Täpselt, eks, et see on nagu väga suur osa sellest. Et üks asi on muidugi veel, et keegi kriitilisem inimene võib mulle tulla öelda, et aha, Karl, tegelikult meil on ju toitumine ka väga halb läänes, eks, et need probleemid on sellega seotud. Jah, kui me ainult peekoni ja burgerit sööme, siis tõesti, aga see on üks osa, et kiudained peab ka muidugi saama, aga see, et meil puudub selline liikuvus, on üks suur probleem. No, ma kükitan. Jah, proovime selle asja ära, eks. Nii, no. Nii, kas seda oli näha, kuidas siin jalad töötasid? Et kas me saame ikki kingad ära võtta esimene asi? Saame muidugi. Sest ausalt, ma juba tean, sest ma proovisin ka juba eile seda. Siin on juba soojaks tehtud, eks? Mul on konsa kingad jalas, siis on lihtne kükitada. See on väga lihtne. Et ma tahaks kükitada varvaste peale. Aga ma saan aru, et see, et mul on täistald. Täistald peab olla. Ma seletan korraks selle konsa ka ära, eks? Et me teeme tegelikult väga suure probleem või vea, kui me siis hakkame lastele jalanõusi panema. Jalga, eks? Ja me paneme need jalanõud, mis on kõik kannast umbes nii paksud, eks, noh, kõrgemad ja varvaste all on meil vähem ruum. Ikkagi on pinge nagu siia päka alla läheb. Ja siis meie Achilles siit lüheneb, eks, kohe me saame siia kroonilise lühenemise siia taha jalga ja edasi terve posterioorne, okei, keeruline sõna, posterioorne ahel, aga tagant ütleme siis lihas ja sidekirme lüheneb inimesel. Ja siis ongi nii, et mina ei taha kükitada. Nii, aga proovime nii, vaatame, kuidas see välja tuleb. Nii, ma kukun. Ei, teeme paar asja enne ära. Nii, mis me teeme? Et teeme jalad veidike laiemaks ja paneme õlgade alla ta. Ei pea üldse jalgu koos hoidma. Täpselt, et on tegelikult siin puusa või ütleme õlgade laius. Nii, et tegelikult ma tahaks ka, et jalad oleks täiesti otse. Varvad vaataks siia minu poole. Nii, isegi jah. Nii, väga hea. Korraks proovime nii, vaatame, mis siit nüüd saab. Ja hakka nüüd kükki minema. Jah, proovime ettevaatlikult. Nii, okei, siin me näeme. Juba ma tahaks hakata, keeran sisse poole ja tahaks varba peale juba minna. Kas ma võin olla kriitiline? Ole muidugi. See on päris katastroofiline. Olla! Kas ma saate võin lõpuni teha? Nii, olgu, vaatame edasi. Et ma näitan, nii pea kui me tuleme alla, eks? Nii. Teie jalavõlv hakkab sisse ära. Jaa, just, ma hakkan siia seda toetuspunkti otsima. Ja täpselt, põlved kukuvad ka sisse ära. Nii, parandame selle asja ära. Nii. Paneme jalad jällegi võrdselt, laiemalt natuke. Nii. Ja nüüd, kui vaadata otsa alla, siis mõtleme, et parem jalg on üks kruvi ja vasak on teine kruvi. Nii. Ja siis nagu keerab seda paremat jalga päri päeva. Sinna poole siis. Ja teeme nii, et hakkame siit keerama teda, aga varbad jäävad otseks. Varbad, nii. Täpselt, nii. Aga nüüd me oleme jalga hoiame endiselt siin, aga lihtsalt panete sellise väände sisse. Jah, täpselt, mitte nii palju küll. Võt, see näed, jala võib säilitab enda kuju, eks? Nii, teeme seda teisega sama. Jah, siis ei teki meil seda, et me tahame sisse ära kukkuda, eks? Võib ikka tekida. Ei, siis me lihtsalt lõpetame selle koha peal ära, kus tunneb, et me enam ei saa alla poole. Nii, kas hakkan nüüd alla poole? Jah, proovime.
Vot, hoiame seda väänet sees, põld tuleb pigem välja. Nii. Ja nüüd me näeme, et siin ongi teie liikumise piir lõpp täpselt. Ja see on tegelikult koht, kus peaks siin punane lipp minema käima. Kuhu ma pean minema? Ütleme nii, et piisab alguses, kui me hakkame kasvõigi kodus. Ma ei tea, kas siit jääb näha. Võtame kusagilt mööblis kinni ja me proovime natukene hoida ennast niimoodi. Eks meil on vaja saada siia asendisse, kuni me lõpuks jõuame siia välja. Et meil on vaja lihtsalt kusagilt alustada. Ja tegelikult, kui ma siin olen, et siin ma saan hakata mängima enda puusaga ja põlvedega, et saada seda liikumist veel paremaks. Aga ütleme, praegu teie olukord on siin. Ja teil on kerge kannatuge vaja. Esialgu ma alustaks jooksu jalanõuga, kus on mingi kannatõus. Ja siis siit vaikselt lähete. Aha, see on see koht, kus te enam ei saa alla poole minna. Ja. Siin tuleb kergelt liikuda. Eks? Okay. Ja hoida seda asendit niimoodi. Ehk et ma võin tegelikult aidata ennast sellega, et ma hoian kuskilt kinni, nii kui ma tunnen seda, et mul hakkab see tasakaalupunkt ja, täpselt, ära kaduma täpselt, kuskilt. Täpselt. Ja tähtis on see, millest me rääkisime, eks, et nagu väänab jalad välja. Mm-hmm. Et see tegelikult soodustab seda, et mu põlv läheb pigem välja ja ma kukun siia alla. Muidu, kui ma hakkan tegema sedasi, siis ma vigastan põlve, päkka ja see ei ole ka puusale hea. Kui palju siis sellised inimesi, nagu mina katastroofilises seisu, kui palju sellised inimesi on? Mina olen ka ääretult kriitiline tegelikult selles osas, nii et võib-olla siin, aga sellises seisus on väga palju inimesi. Kas me võime istuda? Ja me võime nüüd istuda. Et ma olen isiklikult näinud üks ja kui ütleme noori jalgpallureid näiteks, kellel ma palun, nad tulevad põlvevaludega tihti peale sisse, ütlevad, et Karl, tead, mul on põlvevalu, et vaata, mis me teha saame. Ja siis ma palun neil kükitada. Eks? Ja mis sealt välja tuleb, on see, et nad lõpevad siin juba enda liikusega. Nagu mina. Jah, täpselt. Väga hea. Täpselt. 14-aastased noored jalgpallurid, eks? Kelle põhispordiala on jooksmine, on ju. Palli taga ajamine, palli väravasse ajamine. Aga miks see nii? Nad on väga sportlikud, nad on ju väga treenitud. Jah, aga selles ongi probleem, et isegi selle treeningu käigus nad ei pea siin ära käima, on ju. Et meil on vaja, et meil oleks ühiskonnas midagi, ma ei tea, trennis või oleks meil mingi harjumus või ükskõik mis, et me vahepeal käiksime siin sellises asendis ära. Et läänes me seda enam üldse ei tee, sellepärast, et me oleme elukeskkonna muutnud endale hästi mugavaks. Ja sellest tegelikult palju probleeme tulebki. Kunagi oli üks hea uudis lääne meedias, mis ime, et siin Floridas kuskil üks ahv elas 2 nädalat võõras keskkonnas sõi restoranilise asjades, et nii imeline, et hakkama sai. Tegelikult inimene on selles keskkonnas siin täpselt sama võõras, kui ta on, kui oli see ahv, eks, või ma nüüd ei mäleta, mis tüüpi see täpselt oli, aga see keskkond lihtsalt soodustab väga palju biomehaanilise probleeme, mis meil tänapäeval on. Ühesõnaga hakkame kükitama. Karl, aitäh sulle. Ja õiged näpunäited on täna hommikul antud, kuidas seda teha, kuidas alustada. Nii et hakkame kükitama ja 2 minutit päevas juba hakkab olukorda päästma. Suurepärane. Aitäh tulemast. Palun, nägemist.